Франци таки, нимӗҫ улӑпӗ, Ҫӗнӗ Зеландири хӗрлӗ кроликсем. Чӑваш Енре кунашкал анлӑ курав халиччен пулман. Кунта пӗтӗмпе 40 ытла ӑратлӑ кроликпе паллашма пулать. Чи пӗчӗккисенчен пуҫласа улӑпла пысӑккисем таранах вӑхӑтлӑх вырӑн тупнӑ Шупашкарти суту-илӳпе курав центрӗнче. «Ку пирӗн французский баран, хура ҫӑлтӑрӗ теме те юрать ӑна. Вӑл 4 ҫулта. Ун хӑлхисен вӑрӑмӑшӗ 70 сантиметра ҫитме пултарать. Вӑл ҫыртмасть, алла хӑнӑхнӑскер». Франци таки тесе асӑннӑ кролика ахальтен каламан. Ун сӑмси те, куҫӗсем те килти сурӑх таврашне аса илтереҫҫӗ. Кӑмӑлӗ вара ҫемҫе те савӑк. Ҫӑмламас мулкач уйрӑмах сӑн ӳкерме юратать. Панулмипе кишӗре вара кунӗпех чӑмлама хатӗр. Эпир курава ӑнсӑртран лекрӗмӗр. Тӗлӗнсе каймалла. Нихӑҫан та шутламан кроликсен тӗсӗ ҫапла нумай пуласси пирки. Ман хӗр пӗрчи уйрӑмах килӗшрӗ. Кунти чӗрчунсенчен кашниех алӑпа тытса пӑхма, ачашлама тата ҫитерме юрать. Анастасия Максимова Даниил ывӑлӗпе курава чӑн малтан килекенсенчен пӗри пулчӗ. Ачана кӑсӑклӑ пулать тесех килтӗм те, хама та питӗ килӗшрӗ тет вӑл. Юнашар пӳлӗмре вара чуна ӑшӑтакан 10 ытла кӑвакарчӑн ӑрачӗ. Мӗн тӗрли ҫук пуль. Европӑри почта кӑвакарчӑнӗ сӑмахран темиҫе пин ҫухрӑма вӗҫсе ҫитме пултарать. Хӑвӑртлӑхӗ сехетре 110 ҫухрӑм таранах. Кроликсемпе кӑвакарчӑнсен куравӗ Шупашкарти регионсем хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче вырнаҫнӑ. Вӗсене пуш уйӑхӗн 2-мӗшӗнчен пуҫласа кунсерен ирхи 10 сехетрен каҫхи 7 сехетчен пырса курма пулать.